Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye: wank naab'aleb' k'a'aq re ru li ink'a' naqataweb' ru. Naqanaw naq li xraqik li esilal a'in taaraqe'q rik'in xnimal ru rajom, naq li rajom taaq'axoq sa' xb'een li maa'usilal. Ab'anan, naab'aleb' li patz'om li ink'a' naqataweb' li xchaq'b'inkil. Chan ta wi' raj ru xtawb'al ru naq li maa'usilal sa' jun kutan chaab'il li tixk'am chaq sa' qab'een? Sa' li hu Job capítulo 38 versículo 1 toj sa' li versículo 12 naqataweb' li xchaq'b'inkil laj Job li kik'ehe'k re xb'aan li Qaawa' Dios. Xb'aan naq laj Job yoo chixyeeb'al arin naq kirahob'tesiik, naq maak'a' junaq li xmaak, ab'anan kixk'ul naab'al li rahilal ut ink'a' naxtaw ru k'a'ut ta wi' naq yoo chixk'ulb'al chixjunil a'in. Ab'an eb' li versículo a'in yal ka'ajwi' neke'xk'ut chiqu naq relik chi yaal laa'o jo' poyanam tik maak'a' li qanawom. Laj Job kixk'ul rahilal ut kiraj aatinak rik'in li Qaawa' Dios. Ink'a' naxnaw naq chiru ajwi' li Qaawa' Dios yookeb' chi k'ulmank k'a'aq re ru li maajunwa tooruuq xtawb'al ru. Sa' li capítulo 38, versículo 1 ut 2 re li hu Job naxye: Toja' naq li Qaawa' kixsume chaq laj Job sa' li kaqsut-iq' ut kixye re chi jo'ka'in: Anihat laa'at naq yookat chi xwech'inkil rix li ninb'aanu? Xmajelal laana'leb' xaye wi' a'an, chan. Mare wan ajwi' naq nokoo'aatinak chi jwal wi' chik, ab'anan moko nim ta li qanawom. Jun reheb' li patz'om li kixb'aanu li Qaawa' re laj Job a'an a'in, sa' li capítulo 38 ut versículo 4. B'ar wankat laa'at naq laa'in kinxaqab' sa' xna'aj li ruuchich'och'? Ye we wi wan aana'leb', chan li Qaawa' Dios re. Ab'anan, arin naqataw chanru naq li qawa' Job naq kixk'e reetal naq yaal, naq sachso, naq lix k'a'uxl ut lix na'leb' maawa' jo' lix k'a'uxl ut lix na'leb' li Qaawa' Dios. Arin kixk'e reetal naq yaal pe ajwi' naq maak'a' li naxnaw chirix li k'aru kixpatz'. Ut sa' li hu Job capítulo 42 versículo 3 naxye, Laa'at xaye, ani a'an li naxmux ru linb'aanuhom rik'in aatin chi maak'a' xyaalal? Yaal a'an, xin'aatinak chi maak'a' inna'leb', xin'aatinak chirix li sachb'ach'oolej nakab'aanu ut ink'a' innawom intawom ru. Arin kixk'e reetal li qawa' Job naq maak'a' pe' li xna'leb'. Jo' li qawa' patriarca a'in, laa'at ut laa'in anaqwan aajel ajwi' raj ru naq taqak'e reetal naq li qanawom chirix li nokoo'aatinak wi' jwal kach'in. Naab'aleb' li k'a'aq re ru li neke'k'ulmank jo' sa' ruuchich'och' jo' sa' choxaal, anaqwan ink'a' naqataw ru. Wi anaqwan ink'a' naqataw ru chixjunil a'in, moko a'an ta naraj naxye naq maak'a'eb' ta li ch'a'ajkilal a'an, naq ink'a' yookeb' chi k'ulmank malaj maak'a' li k'aru yoo chi k'ulmank. Sa' jun kutan, chixjunileb' li patz'om a'in te'ruhanq chi chaq'b'eek ut te'xkutanob'resi li qak'a'uxl. Ab'anan, naq toj yooqo royb'eninkil li hoonal a'an, k'a'ut naq ink'a' tqak'e li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios? Xb'aan naq chixjunil li naxb'aanu chan li Santil Hu, junes tiik ru, maajun wa tixb'aanu junaq li ink'a' ta us cho'q re li ralal xk'ajol. Li Qaawa' Dios naxnaw ut a'an li nab'eresink re ut a'an ajwi' li tixb'aanu li k'aru aajel ru xb'aanunkil naq twulaq li xhoonalil. Qajultikaaq, li Qaawa' Jesús ak xkam chikanan chiqix, ak xtoj chikanan li qak'as chiru li krus. Ut ka'aj chik nakana qe xkanab'ankil sa' ruq' chixjunil re naq a'an tixraq ajwi' ru chixjunil li maa'usilal ut li rahilal sa' xraqikeb' li kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.